óz ónerin kórsetiwde. Kettik! Mushımızdan beri ringke shıqpadıq. Mushımızǵa túpirip shıqtıq. Assalawma áleykum! Ey, jigitler! Bizler qırt awıldıń balaları. Awılda keldik. Ana awılda ılay suwǵa shomılıp, ana qumǵa degen awnap júrgen balalarmız. Awa. E, mına Serik, mınaw saxna ma? Awa. E, qoyıp tur. E, awılda izbishik eken, e. Ey! Ey! E, jigitler! E, qoyayıqsa sonday malskiy stildi. E? Bortta júrippiz be? Gorodskaya oynayıqsa? E, jigitler! E, birinshi etaptıń temasın sálemlesiwdiń túrleri kóp dep qoyıptı. Rastan hám sálemlesiwdiń túrleri kóp. Mısalı, mine, bar esik balalar menen mınanday qılıp sálemlesedi. Aha. Gúdbay esik balalar menen mınanday qılıp sálemlesedi. E, Serik, e, mınawıń bir qıylı bolıp qaldı ǵoy. Zato túr almasıp atır ǵoy. Raptıń qızları qáytip sálemlesetin, raptıń balaları qáytip sálemlesetin kórseteyin, mine, mınanday sálemlesedi. Janım! E, joq, qosh bar. Súymegenge súykelme degen. E, jigitler, rap degennen kelip shıǵadı-aw. Mına bizler rap fakulteti menen bir zdaniyada oqıymız, durıs pa? Mısalı, selxozdıń esiginen dep kirip kiyatsań, mına jaqqa D, mına jaqqa Sh dep jazıp qoyıptı ǵoy. E, Serik, e, mına jaqqa D, mına jaqqa Sh. Aw, mına jaqtan D oqıydı deysiz, mına jaqtan shuvash deysiz uradı ǵoy. Ol esh gáp endi, ol esh gáp. Mına raptıń qızları menen bar ma, pizdustıń qızlarınıń ortasında úlken ayırmashılıq bar ǵoy. Aw, mısalı, mına raptıń qızları, olar bar ma, PP ǵoy, PP. Полный питание da. Mısalı, mına pizdustıń qızları, olar DP. До конца питания. E, ol esh gáp, jigitler. Mına angliyskiydiń qızları menen pizdustıń qızları bir teksheden túsedi ǵo. Mına angliyskiydiń qızları teksheden túsiwi basqasha ǵo, sadaǵa keteyin. Taq, taq, taq dep túsedi de. Al, mına jaqtan pizdustıń qızları túsip kiyatır bir waqıtta. Túkir, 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 túkir. E, Tilep! E! Ekewi birden túsip qalsa ne boladı? E, birden túsip qalsa ma? Dúgir, dúgir, taq. Dúgir, dúgir, taq. Dúgir, dúgir, taq. Ey, jigitler, ózimizge muzıkalnıy fakultetti qosıp alıwımız kerek eken. Ey, jigitler, mına pizdus dese hámmeniń kóz aldına ana awılda ana, nege, awılda júrgen balalar, odan keyin ana ayaǵınan bir jaǵımsız iyis keletin, mına qolı terleytin, odan keyin ana jazda aq futbolka kiyip júredi ǵo. Aq futbolka kiyse, mınanday jeri sarı bolıp turatın balalar keledi ǵo. Ya, Serik, e? Sen jazdı kúni aytasań, qıstı kúni hám sap-sarı ǵo. Endi bul sarılıǵı bilinbew ushın sarıǵa boyap qoyıppız da. Olay bolsa, pizdusqa raptıń tápsi urıp baratır. Ketti! Demek, bizde dáslepki kórinis, pizdustıń balaları zvonokta. Kóremiz. Ay, jigitler, júriń tekshege. O, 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 Aygúl túsip kiyatır, Aygúl túsip kiyatır. Ey, jigitler, qalǵanın oynap taslayıq endi. Awır atletikada shtanga kóterip atqan bala óz tanısın kórip qalsa qanday boladı? Kóremiz. Olay bolsa, angliyskiy fakulteti zvonokta. Júriń, qızlar, teksheden túsemiz. Hay, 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 pizdustıń balaları qarap tur, ásten. Kópshilik er balalarǵa belgili bolǵan Counter Strike oyının muǵallimler oynasa qalay boladı? Kóremiz. Hay, bola qoyıń da, baslay qoyıń da. Baslandı. Ay, pıs-pıslamay ne qıladı ol? Pıs-pıslamay ne qıladı? Semirip qarnı aǵıp baratır ǵoy onıń. Qudaydıń óliminde de aǵarar. Ana qazan qırǵısh penen betin qırsań hám aǵarmaydı ol degen. Dekan onı qoyıp atır. Dekan onı qoyıp atır. E, onda fakultetti jańa jaqqa kettik. Olay bolsa, adamlarǵa korrupciyaǵa qarsı ukol salǵanda qalay boladı? Kóremiz. Ja, hesh adam joq pa? Klientim joq meniń, ne? Keletin. Aw, wa aleykum assalam. Aha. Korrupciyaǵa ukol salıw kerek pa? E, boldı, boldı. Áne, boldı ma? Kim, aja? Aqshasın bermeysiz be? O, jańa saldırǵan ukolıńızdıń aqshası da. Ózbekstanda medicina biypul ǵoy, ne aqsha? O, mınaw qurdan qur salıp jiberdim be deymen. Assalawma áleykum. A, men bir mınaǵan bir mekemeniń baslıǵı keldim. Aha. E, mınaw jańaǵı. O, korrupciyaǵa qarsı ukol salatın jer. E, sonı bir saldı dep dokumentlestirip jiberiwge bolmay ma? E, nege? Ukolǵa allergiyam bar edi ǵoy. Qızıq-qızıq adamlar keledi usı jerge. Ashpa, qoyıń bir. Assalawma áleykum. Qayaqta jumıs isleysiz? Pedinstitutta jumıs isleysiz be? Jańa ukoldı saldırıwǵa keldińiz ǵoy, ya? Korrupciyaǵa qarsı. E? E, nege? Pedinstitutta korrupciya joq ǵoy. O? Ráwiyat. Bayaǵıda bir ata-ana bolǵan. Ata-ananıń bir balası bolıptı. Sóytse maması balasın shaqırıp alıp, baqırıptı. Báribir jańa bala ata-anasınıń gápin tıńlamaptı.